Vondoag läs wie de Jeschicht: Loont sikj daut? Jenomen ut Psalm 37, Varschen 1 derch 9. Logan schlapt de Hoakj hinja sikj, aus hee no Hus jinkj. Daut Schweet schäld von Jesecht un de Lenj sien Rigjen, un de heete Sonn brend opp sien Kopp. Hee wia meed. Taunte Wielasch äa Hoff heiwen un behoakjen wia schwoare Oabeit, besondasch wan hee daut gaunz auleen must. Taunte Wielasch haud sikj sea bedankt, daut hee de Oabeit jedonen haud, un see jeef am eene groote Schiew voll fresch jebakte Kuaken. Dee rikjten sea scheen, un am hungad aul. Logan riemd de Hoakj opp, un ea hee bot daut Hus kjeem, kjeem sien Voda no Hus von de Oabeit. See bejreesten sikj om sikj un jinjen toop em Hus nenn. Logan freid sikj, daut siene Mame eene groote Kaun ieskoolde Zitroonsoda reed haud, aus hee to de Däa nenn kjeem. Hia sent waut scheene Kuaken, waut Taunte Wielasch metschekjt. Mame un Papa un Logan saden sikj aula toop dol un hauden een scheenet Faspa. Dankscheen, Mame, säd hee, aus hee een gaunzet Glaus ladich drunk. Daut schmakjt scheen. Mie wia aul sea woam un mie hungad un darscht aul sea. Daut jleew ekj die, säd Mame, daut es een sea woama Dach. Un dän gaunzen Hoff heiwen un behoakjen es schwoare Oabeit. Eenjemol wunda ekj, aus daut sikj werkjlich loont, emma daut rajchte Dinkj doonen, säd Logan. Waut meenst du doamet? fruach Mame gaunz vewundat. Brandon un Joey hauden uk vesproaken to halpen met Taunte Wielasch äa Hoff beheiwen un behoakjen vondoag. Oba een von de Schoolliera fruach jistren, aus irjentwäa wudd komen sien Hoff heiwen vondoag. Hee vespruak, daut hee wudd goot betolen fa de Oabeit. Brandon un Joey säden fuaz, daut see daut wudden doonen, un vegauten gaunz von Taunte Wielasch. Aus ekj an denkjen holp, daut see dit aul ea vesproaken hauden, lachten see bloos un säden, see wudden daut wellich doonen, wan see an wudd doch noch mea betolen, aus de Schoolliera vesproaken haud. Dän Vespräakjen, waut see hauden jemoakt, meent nuscht. See weeten daut goot, daut Taunte Wielasch oolt es un kaun nich mea selfst de Oabeit doonen. De Junges haben äa Vespräakjen jebroaken un see kjrieen betolt doafäa. Daut lat mie bloos nich rajcht. Ekj fruach, aus see nich ieescht kunnen mie halpen met Taunte Wielasch äa Hoff, un dan kunnen wie aula toop dän Liera sien Hoff heiwen. Wie wudden goot haben Tiet jehaut fa beides, wan wie aula hauden toop jeschauft, oba see wullen doa nuscht von weeten. Ekj weet, daut lat nich rajcht, säd Mame, oba de Bibel rät von krakjt soont aus dit. Dee sajcht, daut wie sellen nich aufjenstich sennen, wan daut soo lat, daut soone, waut Orrajcht doonen, beloont woaren doavon. Gott sitt aules, waut doa aunjeit. Un een Dach woat hee daut Orrajchte bestrofen un daut Rajchte beloonen. Ekj frei mie fa waut du vondoag deetst, säd Papa. Du deetst daut, waut doa rajcht wia, wan diene Frind et nich deeden. Mie deit daut leet to sajen, daut ekj bejäajen foaken Jeschaftsmana bie miene Oabeit, waut doa nich gaunz oprechtich sent. See bräakjen äa Vespräakjen un läajen aundre gaunz driest väa. Un mearere von dee sent ernoa rikje Mana, un daut schient soo, see woaren emma rikja. Mie lat daut uk nich rajcht, un eenjemol woa ekj een bät aufjenstich. Oba mie halpt daut emma, wan ekj doaraun denkj, daut ekj sie Gott sien Deena un hee woat mie een Dach beloonen, wan ekj bie daut Rajchte bliew. Daut es rajcht, säd Mame. Ekj wunda, wäa aun dän Dach woat aufjenstich sennen. Ekj jleew, ekj wudd leewa bie daut Rajchte bliewen un lota mien Loon kjrieen, aus nu een kjlienet Loon kjrieen un lota een groote Strof. Logan docht een Stootje, ea hee säd: Ekj weet, de aundre Junges woaren mie noch väl puchen, woo väl Jelt see kjrieen vondoag. Ekj woa bloos proowen doaraun to denkjen, daut mien Loon kjemt lota. Froagen. Schient daut eenjemol soo, daut aundre kjrieen beloont fa oajch doonen? Sitst du noch mol, daut aundre Schlajchtet doonen un kjeena woat daut en? De Schreft sajcht ons, daut doa sent väl Menschen, waut oajch doonen, un daut lat eenjemol soo, aus wan see doamet wajchkomen. Oba de Schreft sajcht uk, daut Gott sitt aules, waut wie Menschen doonen. Un enne Werkjlichkjeit kjemt kjeena doamet wajch. De Dach kjemt, wan Gott aules woat openboa moaken, un hee woat aul daut Schlajchte bestrofen un daut Goode beloonen. Hee sajcht, wie sellen bie daut Rajchte bliewen, soogoa wan kjeen aundra deit. Hee sitt daut, un hee woat daut beloonen. Toom utwendich lieren. Psalm 37, Varsch 3. Vetru dän Harn un doo Goodet, dan woascht du em Launt wonen un secha sennen. Doo emma daut Rajchte. Sea dankscheen.